Pasaup ham kah? Yohanes 13. Yohanes 13 ayat 31 das hubani 35. 1 das hubani 35. Iya. Ya, biar 13. Tersurat ijai. Titah na baru pasal na marsihaholongan. Jadi dob laho Ia hun darat, ihatahon Jesus ma, sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata ma Ia. Halani ma anak-anakku, tongkin nari, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Idahi hanima ma Ahu, songon na dob ihatahon bani halak Jahudi. Sonai do hatahononku banima ase marsihaholongan hanima sasama hanima. Holong ni banima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak sanginangku banima, anggo marsihaholongan hanima. Halak sonai ma das. Sebelum hu pandita, ase hubanta anggo lang marsahap ase matehon mic ni tene, i-mute, ase ulang holi aha, terganggu. Ya. Dear Bapa Inang, domma dong, ate boi share screen homa sekretarista. Ya. Lape. Ya, dear share hita Bapa Inang. Peristiwa Kamis Putih, bani prosesi ibolus Tuhan Yesus, paima iparsilangkon Ia i dolok Golgata. Paima salosei horjani i dunia on, bagi do na ipataridahkonni, sonai homa hubani susianni. Menjelang hari-hari terakhir pe, totap do Jesus mangajari susian, bahkan mambere usihan atau sitiruon na gabe contoh, na sihol horjahonon ni susian ai bani goluh ronsi bani horja pangidangion ni sidea. Iburihi Jesus do nahei ni susian ai, janah nini, sitiruon do hubere bannima, ase ibahen hanima songon na hubahen in bannima. Bilanta panorang Kamis Putih on, Jesus mambere titah na baru, sedo laho mangganti titah na dob dong hinan, tapi lambin paratahkon use, aha do na gabe rimpun ni pangajarionni. Hatorangan, poin A, marsangap ma namin Naibata marhiteihon ni horjanta. Bani bagian ni perikopta on, domma ibotoh Jesus bahasa na laho idompakkonni ma hamatean. Domma ibotoh bahasa Judas sihol mantahihonsi. Ibotoh do homa si Petrus na laho mamparnalangsi, halani ai lambin ibohali Jesus do susian ai marhiteihon ni na patugahkon inti ni pangajarion ni sadokah on. Ibotohni do na laho hona tangkap ma Ia. Tapi ibotohni do homa bahasa iparsilangkon janah matei, sedo ujung ni haganup. Dob matei Ia, puho do janah naik hu nagori atas ibagas hasangapon. Bani ayat 31 das hubani 33, tangkas do sasintongni isobut Jesus pasal parmatei ampa parnaikni. Isobut do bahasa barah ma, ampa tongkin nari mando, Ahu riap pakon hanima. Ibagas pambalosion Jesus mangkorjahon haganup. Marhiteihon ni dirini ampa horjani marsangap do Naibata. Iulakian nami, janah isobut bani ayat 32 ai, anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma ia ibagas dirini. Ase marhiteihon ni ai, ipagolpa do hita ase bani janah marhiteihonsi, marsangap ma homa age Naibata. Bagian B, bani ayat 34 das hubani 35, isobut pasal holong ampa na marsihaholongan. Holong ai ma inti ni humbani haganup pangajarion ni Jesus, ampa rimpun ni ganup titah, ampa hata ni nabi-nabi. Bani 22 das 27, pakon ayat 39 isobut do pasal holong ampa holong hubani manjolma. Holong ai sasintongni domma ipataridahkon horja pangidangion. Holong na ipataridahkon ibagas toruh ni uhur, sanggah ia sirsir patoruhkon dirini, marhiteihon ni na iburihi na hinususian. Holong ai homa ipataridahkonni do, marhitei na sirsir ia matei laho manobus dosa dunia. Halani holong na banggal in, lang marosuh ia mago jolma halani dosani, tapi sihol uhurni ase jumpahan haluahon do. Ai do ase ra ia magoan ase manggoluh na hina. Holong ni Jesus bani dunia on sedo holong ibagas hata tumang secara konkret. Horani domma ijalo hita holong na humbani Tuhan in, marhiteihon ni bage-bage hal ibagas goluhta on. Holong ni Tuhan na lobei hita ihaholongi Tuhan in. Sedo hita na parlobei mangkaholongi Tuhan, tapi Tuhan in do na parlobei mangkaholongi hita. Ase sagala na binahen ni Jesus sanggah riap ia pakon susianni, ai ma na gabe sitiruan homa banta. Nini do, songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Na parpudi, panorang banta laho mangidah ampa merenungkan sonaha holong ni Jesus bani dunia on. Paima parsilangkon ia tu bori do pangahapni sanggah na isummah si Judas. Partahi-tahi ai ia. Iboto do na laho bolusanni silang, pataridahkonni do pambolusion ampa holongni hubani jolma. Iya. Iya. Jadi nang ase lanjut kita hubani tanggal 5, ase ulang marhujai-hujon, ase halani au do homa mambuat tanggal 5, biarlah hubasa au tanggal 5. Untuk tuntunan, ai ma Psalm 106 ayat 1 das hubani 10. Sonon ma hata ni Naibata, Psalmen 136 ayat 1 das hubani ayat 10. Nini sonon. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia. Tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan i sagala tuan, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Ini atas namamu ini. Na mambahen sahalaksi halongangan banggal. Di mana gantinya? Tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapentaran, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas ni bah, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mata ni ari na manrajai na siang, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Bulan pakon sagala bintang na manrajai borngin, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mamunuh i Masir, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Iya, dear ase ririk hita bani bahan na dob ipasirsir hanami, mungkin share screen bani Pak Sekretarista. Iya, judulni beka nami Puji ma Jahowa. Parlobeini, patut ma tongon hita marmalas ni uhur ampa martarima kasih hubani Naibata, na dob papuhoon Jesus Kristus hun hamatean. Halani parpuhoon on ma na gabe jaminan ni parpuhoon ni halak na porsaya. Hamatean sisadokah ni dokahni domma italuhon, janah goluh sisadokah ni dokahni isolukkon hubani ganup halak na porsaya. Halani ai Paskah ni halak na porsaya laho merespon holong ni Naibata hubanta. Buku Psalm, ai ma buku na marisi pasal doding pujian, tonggo mangindo pangurupion humbani Naibata. Bani buku on pe ipatangkas do, sonaha perasaan ni jolma in dinyatakan keputusasaan ampa pengarapan, kemarahan ampa ketenangan, keinginan balas dendam ampa pengampunan pakon na legan. Jadi sekitar ai ma siair tema-tema na adong bani buku Psalmen. Bagas ni haporsayaon ampa panandaion ni parpsalmen pasal Naibata. Parpsalmen mangarahkon bangsa ai age hita, marhite alek do Jahowa, janah ros. Ai lang patut ma tongon martarima kasih hita hubani Naibata pardear layak janah paridop ni uhur ai? Ai lang tarsibar idop ni uhurni banta, bahkan di luar jangkauan berpikirta ampa kemampuan, sonai age kuasanta. Sanggup do Ia mangkorjahon ganupan ai. Sada hal na paling spektakuler ai ma, aha na dob ipestahon hita marhite Paskah humbani parmate ampa parpuhoonni. On ma alasan banta laho martarima kasih hubani Naibata. Alasan na paduahon ai ma, halani lang adong Naibata tanoh on na songon Ia. Artini, karya penyelamatan ampa penebusan na binahenni lang adong jumpah hita ai bani Naibata ampa Tuhan na legan i atas tanoh on. Halani ai lang adong alasan banta laho berpaling humbani Naibata. Halani lang adong na songon Ia. Na mambahen halongangan banggal, ayat 4. Na manompa langit pakon tanoh, ayat 5. Na paherbang tanoh i atas bah, ayat 6. Na manjadihon panondang na bolon mata ni ari manrajai siang, ampa bulan manrajai borngin, 7 das hubani 9. Na mamunuh bunga tubu ni Israel sebagai cikal bakal pardong ni Paskah na itanda hita nuan. Lang patut ma tongon hita martarima kasih atau bersyukur atas ganup halongangan na binahen Naibata. Ai lang na luar biasa ma atap ise pe na ganupan in. Janah kuasa ai pitah Naibata do simadasi na puho humbani na matei. Pitah Naibata ibagas Jesus Kristus na boi patupahon ganupan ai. Maka bersyukurlah. Renungan ya, ganupan berpuncak bani penebusan i hayu parsilang. Kuasa ampa gogohni do na dob paluahkon ampa manobus hita. Halani patut ma hita mangkatahon, Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia. Amen. Iya. Jadi ase terus hita parsermonanta marhitei na manangkasi Jumat Agung na ibobahon Bapak Pendetata, Pendeta Bidi Sumbayak. Teruskan ma Bapak Pendeta. Iya, oke. Terima kasih ma. Tartangar do ini? Iya, tartangar. Oke. Jadi, nasiam Bapa, Inang, hita ganupan, paima hubasa teks pakon hatorangan ni, sihol patugahonku bentuk penulisan nami segan, lang adong pala refleksi atau pahonaan, tapi secara umum analisa teks. Jadi nami kurang lebih minta maaf hanami, boi patorsa use, anggo sosok sonon. Jadi hubasahon ma untuk Jumat Agung, ai ma humbani Evangelium Lukas bindu 23 ayat 44 das hubani 48. Nini sonon. Anjaha hira-hira pukul 12, sogop ma na golap hu tanoh on in das hu pukul 3. Manggolapi do mata ni ari, anjaha marigat do tirei na i rumah panumbahan ai bolah dua. Dob ai marsora na gogoh ma Jesus, nini ma: Ham Bapa, hu bagas tanganMu ma huondoskon tonduyhu. Jadi dob ihatahon sonai, rotap ma hosahni. Mangidah na masa ai, kopala ni tentara ai, ipasangap ma Naibata, nini ma: Tongon do halak na pintor do on. Anjaha ganup halak na buei ai, na roh hujai, marsitompuk tontonni bei ma mangidah na masa ai, lanjar mulak ma. 49. Tapi mandaoh-daoh do jongjong mangidahsi sagala na mandaisi, sonai na boru na mangirikkonsi hun tanoh Galilea. Ai ma teksta. Jadi ibasa nami na dob ipadan hubanta. Ya, jadi pokok pikiran analisa teks. Parlobei, Lukas 23 mencatat Jesus diperhadapkan bani mahkamah agama, ai ma hubani Herodes pakon si Pilatus, na idesak massa ase iparsilangkon. Ja anggo dong na iparsilangkon panorangi jia, ai ma tanda hukuman paboa na bersangkutan sahalak parjahat. Janah bani proses rencana penyaliban atas desakan massa ai, Lukas mencatat sejarah ni Jesus sonon. Parlobei, Jesus lang marsalah. Hal on domma ipatugah si Pilatus bani bindu 23 ayat 4. Anjaha marulak-ulak do isaksihon bani simbuei, Jesus lang marsalah, bani ayat 14 pakon bani ayat 22. Bahkan lebih tegas ihatahon, otik pe lang dong jumpah hasalahanni. Tapi lambin roh dokahni, luar ni Pilatus on makin melemah. Halani ai, hamateanni tarsilang ikategorihon hukuman, sedo atas nama kejahatan, tapi pengorbanan na ikhlas, holong untuk orang lain atap dunia. Paduahon, gejala alam sanggah laho mate Jesus icatat Lukas secara sederhana, tidak menjadi tujuan utama. Ai ma, sogop ma na golap hu tanoh on, bani ayat 44. Manggolapi do mataniari, marigat do tirei i rumah panumbahan ai bolah dua. Ambahni ai, panorangni pe ipakei do hata hira-hira antara jam 12 hu jam 15. Jadi lang dong waktuki. Jadi ulang namin dong na marsoali majelis jemaat safari Apa borat ni Padahal parhiraan do on. Sonai do bani Markus 15, sonai do age bani Mateus 27, paralel ni teksta on, patugahkon golap sab tanoh on. Tontu tanoh na tartuju wilayah Palestina panorang ai. Anjaha das hu pukul 3. Jadi lang na botoh jam topat parmateini. Marigat tirei i rumah panumbahan. Dear do icatat hatolusi Injil on, baik Mateus, Markus age Lukas, kecuali Johannes. Anjaha oleh Lukas, terjadi paima matei Jesus na marigat ai. Tapi Injil na deba ai manobut, dob matei Jesus do baru marigat ai. Tirei i rumah panumbahan adong dua lapis, bagian parlobei laho masuk, ai ma ianan na pansing. Janah tirei na paduahon, ai ma hu ianan tang na pansing. Sahali satahun do imasuki malim ianan on. Boi basa hita on bani 2 Musa 26 ayat 26, pakon 2 Musa 26 ayat 31 das hubani 33. Anjaha lang ipatugah tirei na ija na marigat on. Ase buei para ahli marpandapot mangkatahon, lang porlu banta tirei na ija marigat. Tapi na porlu ai ma konsekuensini do. Parlobei na tarjadi ai boi iartihon lambang persembahan na hinan binatang, limbuah, suan-suanan, masa Perjanjian Lama, lambang Perjanjian Baru dalam darah Yesus berlaku. Paduahon, lambang berakhir ni perpecahan antara Jahudi pakon non-Jahudi atap kafir, mulai panorang ai haganup jolma domma boi roh mandohori Naibata. Anggo hinan iahapkon halak Jahudi, sidea sonai boi, na legan ai lang boi. Boi basa hita on bani Epesus 2 ayat 14 das hubani 21. Patoluhon, marsora na gogoh ma Jesus, Ham ma paondoskon tonduy, bani ayat 46. Mungkin do homa Jesus manluarhon Eli, Eli, lama sabaktani, songon na bani panulis Injil na deba nari ai. Tapi Lukas lang manuliskon ai, halani perhatianni ai ma bani hubungan Bapa hubani Anak. Dingat hita, Lukas perhatian botul do patorangkon hajolmaon ni Jesus, ai ma bani Lukas 2 pasal partubuh ni Tuhan Jesus. Age pe hata on kutipan humbani Psalmen 31 ayat 6, ai ma pasal Eli, Eli, lama sabaktani ai, pasal sitaronon na borat bani parpsalmen panorang ijia, janah mangondoskon goluh bani Naibata. Dob ihatahon sonai, rotap ma hosahni. Catatan, marbage do panulis pasal na matei on. Deba manobut menyerahkan nyawa, na deba mangkatahon menghembuskan napas, janah Lukas mengakhiri hidup dengan doa, ai marhitei tonggo. Na paopatkon, mangidah na masa ai, dob matei Jesus, adong piga-piga na marreaksi nongkan bani ayat parpudi teksta on. Parlobei ai ma kopala tentara ai mangkatahon, tongon halak parpintor do on. Songon na tarlambat tene pangakuan ni on. Domma matei Jesus. Tapi rentetan na masa mambere keyakinan bani mambahen tubuh pangakuan na sonai. Pangakuan sonai pe berpengaruh botul do panorang ijia bani halak na legan. Halani kopala tentara mangkatahon. Mangihut, ganup halak na mabuei ai masitompuk tonton ni bei. Ai ma tanda ada rasa bersalah dan penyesalan. Domma matei Jesus. Sidea ma na gogoh mangkatahon parsilangkon Ia, na sebelumni mangkatahon Hosianna, nai ma dobni, toguh bani haporsayaon. Penyesalan pe hal na porlu do bani na mangirikkon Jesus untuk bertobat. Na mangihut, na manandai si ampa na guru na mangirikkonsi, mandaoh-daoh do sidea manaksihon, sedo manonton, roh hu kuburan, sonai homa na iparjumpahkon Jesus sidea, dob puho Ia, janah dobni na laho sidea manaksihon bani dua halak susian. Lobih ni ai, oleh Lukas, naboru on ma na gabe jemaat inti i Jerusalem. Basa hita bani Lahoan 1 ayat 14. Sopala ijalo, ihaporsayai. Ya, ondos, moderator. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta. Langsung ma iondoskon nami hubani inang penginjilta. Dokkon sian holi langsung iboan Bapak Pendeta, Pandita Waldemar, parlobei penginjilta kami. Ya, terima kasih ma. Ambilan bani tanggal tarsurat bani Markus 16 ayat 9 das hubani ayat 18. Markus 16 ayat 9 das hubani 18. Nini sonon. Ipatuduhkon Tuhan Yesus dirini bani si Maria Magdalena. Dob puho Ia girah sogod bani ari parlobei ni minggu ai, ipataridahkon ma dirini parlobei hubani si Maria Magdalena. Humbani do iusir ijia pitu setan. Ia pe laho ma patuduhkon ai hubani halak na mangkasomani Jesus hinan, na marhoru anjaha na tangis ai. Tapi dob ipogei sidea, na dob mulak manggoluh Ia, anjaha ipataridahkon dirini bani si Maria Magdalena, seng dong porsaya sidea. Ipatuduhkon Jesus dirini bani susianni. Dob ai ipatuduhkon ma use dirini ibagas rupa na legan hubani dua halak humbani sidea, sanggah laho sidea hu huta legan. Jadi laho ma sidea patugahkon na masa ai bani na legan ai, tapi seng porsaya sidea. I pudini ai ipataridahkon ma dirini bani na 11 ai, sanggah na hundul sidea mangan. Ipinsah ma sidea, halani hurang porsaya sidea bani, anjaha hengkeng ni uhur sidea, anjaha seng porsaya sidea bani halak na mangidahsi dob puho Ia. Parsuruh ni Jesus bani susianni hu sab dunia on. Dob ai nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Na Madear in bani sagala na tinompa. Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum. Anjaha on ma tanda na mangihut bani na porsaya. Marhitei goranku usiron ni sidea do sibolis, anjaha marsahap na baru sidea. Jomputon ni sidea do ulok, anjaha age pe iinum rasun hamatean, seng pala mahua sidea. Tampaihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum sidea. Ai ma dasni. Topik mingguanta ai ma kuasa parpuhoon ni Jesus. Ya. Dear, domma das di layar. Porini pe hurang dear sinyal halani ra bahasa do hita ase pala terpengaruh tene. Ya, na parlobei Paskah ai ma ari na iperingati hita ari patoluhon dob matei Tuhan Yesus. Somal homa isobut ari parlobei ni minggu ai. Parpuho ni Tuhan Yesus ai ma patugahkon na dob talu hamatean, na sekaligus pataridahkon haluahon bani haganup na porsaya, anjaha na sirsir manggoluh bani harosuh ni Tuhan. Parpuho ni Jesus ai ma gabe inti dasar ni haporsayaon ni halak Kristen. Domma ibere Tuhan haluahon banta, halani ai manggoluh ma hita bagas harosuhni. Hatorangan teks. Manurut Injil Markus, teksta on ibagi bani tolu bagian. Na parlobei ipataridahkon Jesus dirini bani si Maria Magdalena. Na paduahon ipataridahkon Jesus dirini bani susianni. Na patoluhon parsuruh ni Jesus bani susianni. Dob puho Ia humbani na matei ai, girah sogot bani ari parlobei dob Sabat ai. Ipatandahon Jesus do dirini bani Maria Magdalena. Icatat do bani Injil Markus, ise do si Maria Magdalena on. Ai ma na dob pinamalum Jesus humbani naborit, isobut na setanon. Artini ai, ia si Maria Magdalena on ai ma na dob manjalo hagogohon pakon kuasa ni Jesus secara pribadi. Na ipataridahkon homa hasirsironni mangirikkon Tuhan Yesus. Penting tumang do ma manurut Markus pasal tindakan ni si Maria Magdalena dob manjalo Jesus na dob puho humbani na matei ai. Ai ma laho atap pergi dengan segera manjumpahkon susian na ibagas keadaan tangis, berduka, pakon na gok biar. Anjaha tugasni ai ma laho patugahkon domma puho Tuhan Yesus. Marbeda do panjaloon ni si Maria pasal parpuhoon ni Jesus pakon susianni na ibagas duka ai. Susianni ai lang porsaya, isobut bani Injil on halani kedegilan hati ni sidea. Dong do alasan mambahen lang porsaya sidea. Tradisi Yahudi anggo naboru ai ma kurang ihargai. Halani ai, atap aha pe na isobut sada naboru, masih perlu ada waktu untuk meneliti tongon atap hurang. Na paduahon, ianggap susian ai homa bahasa kedudukan ni dalahi ai ma istimewa. Halani ai, lang boi hatadingan sidea humbani haganup na masa. Na paduahon, ipataridahkon Jesus do homa dirini hubani dua halak na mardalan laho hu luar kota. Boi dibandingkon hita on hubani Lukas, anggo ijai isobut do laho huja sidea, ai ma laho hu huta Emmaus, pakon isobut do sada humbani sidea na dua ai na margoran si Kleopas. Jarak Jerusalem hu huta Emmaus ai ma lebih kurang 10 kilometer. Aha do na binahen ni sidea dob marsahap atap dob ipataridahkon Jesus dirini? Nini bani teksta on, mintor mulak ma sidea hu Jerusalem. Anjaha ijumpahi sidea do homa susian na ibagas biar pakon pusok ni uhur ai. Sidea na sihol manadingkon masalah, halani mabiar bani tentara dan penguasa i Jerusalem, dob manjalo Jesus ibagas kuasa ni parpuhoon ai, gabe mulak ma sidea hu Jerusalem. Artini ai sirsir menghadapi masalah. Lang laho menyelamatkon diri sendiri, tapi berjuang bersama. Tapi bani kesaksian ni sidea, reaksi ni susian bani panorang ai, totap ope lang porsaya. Na patoluhon, ibotoh Jesus do uhur ni susian dompak sidea, na dob mambaritahon pasal parpuhoon ni Tuhan Yesus. Ipatuduhkon Jesus do dirini hubani susian na 11 ai, suasana sedang makan. Istimewa do anggo ipatugah ijon suasana sedang makan. Suasana sedang mangan, boi do on paingatkon sidea pasal kebersamaan na somal idalankon sidea sanggah manggoluh ope Tuhan Yesus. Anjaha bani panorang ai do homa hotop ipake Tuhan Yesus laho paingatkon, laho mamudahi susian ai. Ase bani panorang ai ipaingat Jesus do susian ai, halani lang porsaya, halani kedegilan hati ni sidea domu hubani barita parpuhoon ai. Anjaha ipagolpa do sidea ase laho pergi patugahkon pasal parpuhoon ni Jesus. Dob ijalo anjaha ihaporsayai sidea na dob puho Tuhan Yesus, gabe iidah sidea ma bahasa horja malas ni uhur do bani ari na laho roh. Ipersiapkon Jesus susianni pasal aha na sihol ihorjahon atap sibahenon ni sidea. Ai ma laho pergi hu sab dunia on. Bani persiapan ai ipatugah yang patut dan yang tidak patut. Ipersiapkon Tuhan Yesus do homa sidea bani kemungkinan gagal, kecewa selaku parduniaon on. Adong do na so manjalo sidea. Ase anggo jumpah sidea na sonai ai, ulang mintor kecewa sidea, ulang mintor putus asa. Halani anggo lang porsaya bani Tuhan, atap anggo itulak sidea kuasa ni Tuhan, nini bani teksta on, hona uhum do sidea. Halani ai, ibagas haporsayaon bani kuasa parpuhoon ai, berarti Yesus marsuruh sidea, janah porsaya bahasa Yesus tetap pakon sidea. Ipinsang Tuhan Yesus susian ai, halani bani mungkahni hula porsaya ope sidea bani parpuhoon ampa bani hamonanganni ai. Tapi marhitei pinsang-pinsang ai, sidea gabe tangkas mardingat pakon mangarusi. Terbuka ma uhur ni sidea manjalo kuasa ni Yesus. Bahasa kehadiran ni susian ai lang pitah patugahkon aha na dob ididah janah ibotoh sidea pasal Jesus, tapi sekaligus do manaksihon haporsayaon ni sidea bani horja parambilanon ai. Haporsayaon merupakan hal yang mutlak dimiliki susian. Marhiteihon ni haporsayaon do sidea margogoh, anjaha patandahkon keberhasilan bani horja ai. Marhitei haporsayaon do homa hadir kuasa ni Tuhan, na gabe andalan bani sidea bani horja laho manaksihon pambahenan ni Tuhan ibagas goluhni. Selanjutni, iondoskon Tuhan Yesus do bani sidea horja mangambilankon Ambilan Namadear bani sagala na tinompa. Isi Ambilan Namadear ai ma barita malas ni uhur pasal haluahon na dob ihorjahon Jesus. Ambilan Namadear ai, ai do sisaksihonon, sedo pingkiran ni sidea sendiri. Susian lang pitah patugahkon pasal pambahenan pakon kuasa ni Jesus. Tapi ihasiholhon do homa ase ijalo sidea pengakuan ni na dob manjalo Ambilan Namadear marhitei hasirsiron ni sidea masuk bani pandidion na pansing. Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ipersiapkon Tuhan Yesus do sidea bahasa lang haganupan ni ambilanan ni sidea ai manjalo kehadiran ni sidea, manjalo kesaksian ni sidea. Adong do na menolak, adong do na lang marosuh. Tapi jelas patugah aha konsekuensi anggo lang kuasa ni Tuhan, anggo lang porsaya anjaha tardidi, ai ma hona uhum. Ibotoh Tuhan Yesus do aha na sihol masa bani horja sidea. Buei tumang do hamaolon na maningon ihadapi sidea. Tapi bani haganupan ai, haporsayaon bani kuasa pakon hagogohon Tuhan, laho mangkasomani sidea, halani ai ulang mabiar. Ipatugah Tuhan Yesus do homa bahwa ipasirsir Tuhan Yesus kuasani bani susianni ai bani horja parambilanon, termasuk age laho mangusir setan, marsahap na baru sidea, jomputon ni sidea do ulok, anjaha age pe iinum sidea rasun hamatean, seng pala mahua sidea. Tampeihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum sidea. Artini ai, kuasa ni Tuhan Yesus selalu di dalam dan dirasakan ketika ihaporsayai ampa isaksihon sidea pambahenan ni Tuhan bani haganupan goluh on. Ase hadir do kuasa ni Tuhan bani horja ni halak na porsaya, na sirsir mambaritahon pambahenan ni Tuhan. Dong catat hanami ijon refleksi, kuasa ni parpuhoon ni Kristus ai ma pataluhkon hita manaksihon Ambilan Na Madear. Tuhan Yesus do sisaksihononta, sedo dirinta. Halani ai, ciri ni na porsaya lang pabanggal-banggalhon dirini, tapi lambin marbanggal janah lambin tarbarita ma goran ni Jesus marhitei hata pakon goluhta siganup ari. Dua, horja mangambilankon Ambilan Na Madear, mararti do homa ai manoruskon aha na dob ipungkah Tuhan Yesus bani dunia on. Domu bani suasananta nuan on, iporluhon do kepedulian, iporluhon do holong bani sesama. Gabe perbuatan yang berdampak ma perbuatanta bani goluh siganup ari, halani kuasa ni parpuhoon ai rap pakon hita. Patoluhon, kuasa parpuhoon ni Jesus mangubah uhur. Sadokah ni on uhur biar, uhur sangsi, uhur na marayoh, gabe uhur na mangkaringgaskon, mangkorjahon horja na madear. Halani ai, ra ma hita ipersiapkon Tuhan bani horja bolon, mambaritahon kuasani marhitei na sirsir, manangar, marlajar, pakon mangkagoluhkon harosuh ni Tuhan bani goluhta ganup ari. Ya, terima kasih ma, iondoskon hanami use bani moderator. Silakan. Ya, na parpudi, iondoskon hanami hubani Bapa Pendetata, Pendeta Waldemar Saragih, mamboban hita untuk ambilan sibasa tanggal 4. Ondos ma bamu, Bapa Pendeta. Mendapat gambarku. Halo. Ya, horas ma banta. Horas, horas, boi, horas. Boi ditangar? Hurang. Boi, boi, boi. Gogo be hamu otik, banggi. Ya. Teks ambilan sibasa on untuk tanggal 4, ai ma humbani Injil Johannes 20 ayat 1 das hubani ayat 10. Basahon tene. Judul banggalni Mulak Manggoluh Tuhan Jesus. Dob ai bani ari parlobei, dob salpu ari Sabat, laho ma si Maria hu tanoman, girah sogot, golap-golap ope. gabe ididah ma na dob tarangkat batu ai hun tanoman ai. Jadi marlintun ma ia mangayaki si Simon Petrus ampa susian na sada nari. Haholongan ni uhur ni Jesus. Anjaha nini ma hubani sidea, adong do na mambuat Tuhan in hun tanoman, anjaha seng ibotoh hanami huja Ia inahkon. Jadi laho ma si Petrus ampa susian na sada nari, gabe das ma sidea hu tanoman ai. Na rap marlintun do sidea na dua ai, tapi hinsahan do susian na sada nari ai humbani si Petrus. Gabe parlobei ma ia das hu tanoman ai. Jadi ipaunduk ma dirini, ididah ma ibal pambaluti ai. Tapi seng masuk anggo ia. Roh ma homa si Petrus hun pudini, imasuki ma tanoman ai, jadi ididah ma ibal pambaluti ai. Ia hiou pamalut ni uluni, seng rap ai pakon pambaluti ai. Pulik do ai ilompit bani ianan na legan. Dob ai masuk ma homa susian na sada nari ai, na parlobei das hu tanoman ai. Ididah ma, gabe porsaya ma ia. Ai seng iarusi sidea ope hata ni surat in, na mangkatahon, maningon puho do Ia humbani na matei. Dob ai mulak ma susian na dua ai. Ma dasni. Ya, na songon hatorangan, manambahi, melengkapi ambilan tanggal 4 on tene, halani teks untuk ambilan udut ni perikop on do ai, anggo ibandinghon hita hubani Markus 16 ayat 1 das hubani ayat 10. Ya, domma adong hatorangan topik kuasa parpuhoon ni Jesus. Ini khotbah pasal Paskah do teks on. Parlobeini, Maria Magdalena pakon hasomanni na Anggo bani Markus 16 ayat 1 das hubani ayat 2, isobut do ijai ai ma inang ni si Jakobus pakon si Salome. Roh hu tanoman ni Jesus bani ari patoluhon. Domu ma ai hubani aturan hukum Sabat. Hukum Sabat mangaturhon bahasa halak Jahudi lang buli marhorja barang mandalankon kegiatan na legan bani panorang ari Sabat. Anggo idah hita bani 2 Musa 20 ayat 9 sampai 10, domma tangkas ipatorang ijai sebagai hukum Taurat. Halani ai selaku halak Jahudi na taat bani hukum Sabat, harus menunggu sampai hari Minggu untuk mengunjungi kubur Yesus. Hal on patuduhkon pasal ketaatan ni sidea bani aturan hukum Sabat. Halak Jahudi yang taat tidak akan melakukan pekerjaan apa pun pada hari itu. Dan lagi, pelanggaran terhadap peraturan Sabat ini merupakan dosa yang berat. Karena pada zaman Perjanjian Lama, orang yang melanggar peraturan Sabat akan dijatuhi hukuman mati. Anggo ibandingkon hita Bilangan 15, Bilangan 15, atau 4 Musa, 15, 2 sampai 16. Hari Sabat sebetulnya jatuh pada hari Sabtu. Tapi sejak kebangkitan Tuhan Yesus yang terjadi pada hari Minggu, orang-orang Kristen mulai beribadah pada hari Minggu. Di samping itu perlu kita ingat bahwa hari Pentakosta dan Kisah Rasul 2 ayat 1 sampai 10, yang merupakan hari berdirinya gereja juga jatuh pada hari Minggu. Bagian ini penting untuk diingat jika saudara menghadapi dari denominasi Advent, gereja Advent, yang berkeras bahwa hari untuk beribadah haruslah hari Sabtu, yang merupakan hari Sabat Perjanjian Lama. Ia piga catatan penting bani teks on tentang parpuhoon ni Tuhan Jesus. Na parlobei, tanoman na ungkap janah lume. Salah sada problem na idompakkon parinangon na sihol maminaki bake ni Jesus, ai ma pasal ise ma na manggulingkon batu panutup hun labah ni tanoman ai. Icatat bani Markus 16 ayat 2. Hape dob das sidea i tanoman ni Jesus, domma ungkap batu panutup ai. Bahkan lang jumpah sidea be bangkei ni Jesus. Halani ai maria ampa hasomanni mangidah domma manggulang batu, janah bangkei ni Jesus pe seng jumpah sidea ijai. Maria berpikir, bahasa adong halak na mambuat bangkei ni Jesus hun tanoman ai. Janah mangidah na masa ai, Maria pakon hasomanni merasa gusar, panik, janah langsung berbalik arah laho patugahkon na masa ai hubani susian na legan. Janah ihatahon hubani susian ai, adong do na mambuat Tuhan in hun tanoman, anjaha seng ibotoh hanami huja ia inahkon. Ayat 2b. Mangidah na dob magulang batu ai ampa tanoman na lume, sidea langsung berpikiran adong na mambuat bangkei ni Jesus hun tanoman. Apapun kecurigaannya, kelihatannya mereka pasti sangat terkejut, jengkel, panik, gundah atas kenyataan bahwa tubuh Yesus hilang, lang adong be bani ianan ai. Sehingga sidea segera berlari manjumpahkon si Simon Petrus ampa Johannes, laho patugahkon aha na terjadi. Sampai di sini Maria belum menyadari apa yang pernah diutarakan oleh Yesus sendiri, bahwa ia akan bangkit dari antara orang mati. Maka tidak ada yang lebih membahagiakan jika kita tahu bahwa orang yang kita kasihi telah bangkit dari kematian. Na paduahon, hiou pambaluti bangkei ni Jesus domma itanggalhon. Dob imasuki Simon Petrus pakon Johannes tanoman ai, iidah sidea ma tibal pambaluti ai. Hal on menggambarhon pasal keteraturan ibagas tanoman ai, bahasa bangkei ni Jesus lang ibuat atap itangko halak. Halani anggo itangko panangko, pasti do iboan haganup pakon pambaluti ai. Tapi kenyataanni itadingkon secara rapi, teratur, tergulung rapi. Dalam hal ini William Barclay berpendapat, kain-kain kapan itu tidak terurai dan berserakan. Kain-kain itu masih tetap dalam lipatannya. Itulah artinya dari kata Yunaninya, kain pembungkus tubuh tetap di tempat tubuh itu tadi berada. Kain untuk kepala tetap ada di tempat kepala tadinya berada. Inti dari lukisan tentang kain ini ialah bahwa kain-kain itu tampaknya seperti tak pernah dilepaskan dari tempatnya. Kain-kain itu tetap berada di situ dalam lipatan aslinya. Seolah-olah tubuh Yesus hanya menguap dan menghilang lepas dari kain-kain itu. Mangidah haganup na masa ai, menembus hati dan pikiran Yohanes, sehingga tumbuh suatu kesadaran tentang apa yang telah terjadi. Dob mangidah haganup na masa ai, nini bani ayat 8 bagian B, gabe porsaya ma ia. Gabe porsaya ma si Johannes mangidah na masa ai, mangidah realitas na terjadi. Gabe porsaya ma ia, On catatan na parpudi, gabe porsaya ma ia, tontu porsaya ma hita. Porsaya bahwa Tuhan bangkit, Tuhan hidup. Melihat semua peristiwa yang terjadi, tiba-tiba menembus hati, pikiran, dan perasaan Yohanes, murid yang paling dikasihi dan dekat dengan Yesus. Yohanes menyadari bahwa apa yang telah terjadi dan dilihat secara langsung oleh matanya sendiri. Gabe porsaya ma ia. Yohanes porsaya lang halani na mambasa atap mardingat bani hata ni Tuhan Jesus, tapi halani mangidah na masa marhitei mata i ma. Asa tonoman na lumei ampa pambaluti na itanggalhon, patuduhkon bahasa Jesus telah bangkit. Tuhan hidup. Banyak orang yang tidak percaya bahwa Tuhan Yesus telah bangkit. Ada golongan yang percaya bahwa kebangkitan Yesus hanya bersifat rohani saja, tidak secara jasmani, seperti golongan Gnostik dan Saksi Jehovah. Dalam perikop ini jelas sekali kita menyaksikan iman Yohanes yang percaya bahwa Tuhan Yesus telah bangkit sekalipun dia belum melihat wujudnya. Yohanes percaya Tuhan Yesus telah bangkit berdasarkan fakta bahwa kubur telah kosong dan kain kafan serta kain peluh yang ditinggalkan di sana. Tontu, on ma homa age pesan-pesan hubanta tadi. Jadi refleksi hita secara personal bahwa realitas kehidupan na idah hita, na isaksihon hita, boi do patubuhkon haporsayaon bahwa Yesus bangkit dari antara orang mati. Dia hidup. Au anggo do kisahkon sanggah na hu Jerusalem tene. Dikisahkon pembimbing. Inilah salah satu fakta bahwa Yesus hidup. Semua tempat-tempat peristiwa-peristiwa penting yang dilalui oleh Yesus, di sana tumbuh gereja. Jadi, hupahami tanda bahwa Yesus hidup, talar do ai age marhitei pertumbuhan gereja di dunia on. Jadi, banta Simalungun tene. Anggo dong gereja i hutanta, au memahami bahwa Yesus hidup dan Dia pernah melakukan peristiwa penting di tempat itu. Sehingga dong gerejanta GKPS atau ija pe menunjukkan bahwa Yesus pernah melakukan peristiwa penting di sana, dan Dia menyatakan Dia ada di sana, Dia hidup, Dia bersama kita di sana. Ya, i ma otik humban nami. Boi ipadas nami. Terima kasih kalau kami bani moderator. Ya, ialoskan nami bani sekretaris resort atau wakil ketua resort mamboban hita bani diskusi. Ya, terima kasih ma hubanta, terima kasih ma hubani nasiam pandita pakon na penginjil na dob padaskon lima teks ni perikopta bani panorang siborngin on, pakon na padaskon hatoranganni. Jadi hubanta haganupan na hadir hita ibani Zoom-ta 100, tapi na mengikuti YouTube dong do mar 25 halak gakni. Jadi kurang lebih mar 125 ma hita na sermon ibagas saborngin on. Ya, lang asing be hubanta perikopta on na lima on, pasal pardalanan ni goluh ni Tuhan Jesus, panaronon, parmatei, pakon parpuhooni. Jadi hubanta na hadir ijon baen hita dua sesi. Dua sesi, sesi na parlobei, lang pali batasi piga halak, atap adong na sihol mambere atau sharing, manangkasi, atau bersaksi, atau manambahi. Jadi ase ibere panorang hubanta haganupan, Tapi anggo adong na mambere masukan atau bertanya, ipatugah hita nai goranni, lang boi tarida tau ganupan. Paling 25 halak tarida ijon ni. Jadi mar-75 halak nari lang tarida, ulang iba pakai kode tangan. Jadi lebih bagus langsung bersuara dan disebutkan nama. Nai ma, ase ondos hami banta ganupan. Silahkan. Ya, Uncilitan tek adong. Nahan Cililitan. Jemaat Cililitan, PMJ ni dong. GKPS Lubang Buaya. Uncipayung. Uncibubur. Ayo, silahkan. Sanggah adong panorang. Au sada, Bang. Masih lang adong. Sektor 3 GKPS Cililitan. Ise ai? Hita sektor 3. Sintua di Jansen Saragi. Ya, sektor 3, Cililitan. Ya. Ise na apala lima halak. Ise adong dope? Nami sada, Bapak Sintua Rudi Girsang Cipayung. Oh, Bapak Rudi Girsang Cipayung, dua halak. Cililitan domma dong, Cipayung domma dong, Lubang Buaya dong. Dong ope? Cibubur, Bapak Jaserlin Saragi dong. Ya, ari tolu. Ase ibaratni panorang tene, parlobei hubani Sintua Edi Jansen Saragi holi mangihut Bapak Rudi Girsang, baru holi na patoluhon Bapak Sintua Jaserlin Saragi. Ase ondos ma. Ya, terima kasih. Sungkun-sungkunku, sungkun-sungkun sebagai pembuka, ase mangihut hasoman, humbani Lukas, humbani Lukas, ai ma humbani ayat 46. Lalu Yesus berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawa-Ku." Dan sesudah berkata demikian, Ia menyerahkan nyawanya. Nah, adong ibaen ijon ayat paralel ni Mazmur 31 ayat 6. Nah, ihatahon sonon, "Ke dalam tangan-Mulah kuserahkan nyawaku. Engkau membebaskan aku, ya Tuhan Allah yang setia." Nah, sungkun-sungkun nami, mase boi iparalelhon ai hubani Mazmur 31 ayat 6 ai. Padahal sebenarnya agak-agak jauh do perbedaannya ai. Mase boi iparalelhon ai ma kata pertanyaannya. Terima kasih ma. Ya, lanjut Bapak Rudi, Rudi Girsang. Jadi, terima kasih. Mungkin sungkun-sungkun na Maria Magdalena dan Maria ibu Jakobus serta Salome membeli rempah-rempah. Songon na hurang jelas suara ni ham, maeot-eot. Kalau Yohanes 20 ayat 1. Pak moderator, putus-putus, lang tertangar. Pada hari pertama minggu itu, pagi-pagi benar, ketika hari masih gelap. Lakukan, lang tertangar angka suara ni ham, putus-putus. Putus. Jadi pertanyaan nami sonon, Markus 16 ayat 1, kan disebutkan sesudah hari Sabat, sementara Coba tutup videonya, Le, supaya jangan ini putus-putus. Bahwa sementara Yohanes 20. Anggo lang boi ia ham i WA, anggo lang i chat. Ase boi ipadas holi. Ya, sonari hubani Bapak Jasaril ma lobei holi, mangihut Bapak Rudi Girsang, gombal dear sinyal ni holi. Tertangar do? Tertangar, tertangar, rekam. Oh ya, ya, terima kasih. Mudah-mudahan. Jadi karena banyak ini, ada beberapa poin, empat atau lima ini. Mungkin kalau saya hanya beberapa pesan saja. Pertama, pesan yang didapatkan tentang kesaksian tentang Yesus pada parmatei pun sudah muncul. Ya, alam menyaksikan dan keamanan pun menyaksikan. Itu artinya semuanya berperan. Jadi kita sebagai apa pun, ya, harusnya bersaksi tentang peristiwa kematian Yesus. Minimal mengatakan, inilah buktinya Yesus adalah orang benar. Kemudian pada waktu dia bangkit, ya, saya setuju dengan Pendeta Waldemar tadi, bahwa, ya, kebangkitan Yesus terbukti bukan peristiwa rohani saja, tapi ada bukti jasmani. Itu artinya, di dalam pekabaran Injil zaman now, kolaborasi antara peristiwa rohani sebaiknya dan seharusnya didampingi dengan peristiwa-peristiwa jasmani. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tambahan hubani Sintua Jasarlin Saragih tene. Coba ham ma, Pak Rudi, Rudi Girsang. Atik domma dear. Nani ham. Halo, tertangar do? Tertangar, rekam. Oke, jadi pertanyaan nami sonon. Dalam Markus 16, setelah hari Sabat, na tolu daboru ai kan belanja rempah-rempah. Berarti terjemahanna anggo letterlet, setelah hari Sabat kan berarti hari Minggu. Sementara pada Yohanes 20, hari pertama minggu itu mereka ke kuburan. Apakah marbeda hari on atau mungkin terjemahanna na marbeda? Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Rudi Girsang. Ya, adong tolu halak na mambere masukan na kena sukut-sukut, sada hubani Setua Edi Jansen, ai ma humbani Lukas tene ayat 46, pakon persamaan ni hu Mazmur 36. Nah, sarupa do tene lang, sai on do soli Bapak Pendeta. Pakon sukut-sukut humbani Bapak Rudi Girsang, pasal hari Sabat pakon hari Minggu ai, apakah hari yang sama? Ase ondos ma hubani nasiam, pendeta nami. Ya, terima kasih ma. Hita ganupan, paralel na ibaen ibagas kurung i toruh ni teks bani Lukas 23 ayat 46 ai, ai ma paralel na ihorjahon ni penterjemah i pudi ni ari. Hita paboa aha na niluarhon Jesus Songon na kurang dear sinyal ni ham. Dengan aha na niluarhon ni si Daud. Pamate ham le videomu, Pandita. Pamate ham lah videomu. Pamate ham lah videomu, baru marsahap ham. Santabi. Ase unang terganggu. Oke. Ya, domma i pudi ni ari. Ya. Na ija baen manterjemah sidea, aha na sinobut ni Jesus ijon sejajar ongga iluarhon si Daud bani panorang ijia. Jadi nai ma pasal ai. Masih boi sejajar ai, anggo ai tarbalosi masih boi sejajar ai. Ya. Tapi yang jelas ni aha na niluarhon ni Jesus ai, ongga ma. Ya, domma. Ya, domma. Lang tartangar be sora ni pandita ai be. Domma aha. Putus sorani. Pandita ai be. Domma aha. Oh. Putus sorani. Tartangar nasiam do pe sora ni pandita ai? Lang tartangar tene. Lang adong be da. Lang be, lang be. Mago. Mago sora ni Pendeta Bede Sumbayak. Oh ya, mago. Lanjut nilai melowing guni. Ya. Lang tertangar, Pendeta, sora ni ham. Lang adong suarani. Iya, iya. Nah, ma tongon on. Ya, anggo sonai holi ma manambai ham da, ya pe mungkin holi sinyal i domma makin dear. Ase hubani Markus ai ma lo, Markus pakon Johannes, hubani inang di pernah kena itu negak ni. Ya. Oke. Tarima kasih ma halani nongkan Johannes ni. Itangar nasiam do dear? Ya, ya, rekam ma, lanjut. Suku-suku kan bani Bapak Giri pun Cipayung. Aha do perbedaan ni Sabat pakon Minggu? Pakon anggo isobut bani Markus 16 dob Sabat pakon ari parlobei bani Minggu ai. Iya. Jadi anggo Sabat pakon Minggu ai tontu lang dos. Ari Sabat ai ma ari parsalamatan bani halak Jahudi. Jadi anggo goran ni ari on menurut bahasa ni sidea pe lang dos ai. Tapi anggo isobut bani Markus 10 dob Sabat, menurut tradisi ni Jahudi, ai ma jam 6 sore das hubani jam 6 sore patang. Artinya anggo isobut ari Minggu, ai ma kata sonari ari Minggu menurut sidea ai ma mulai malam Minggu jam 6 das hubani bodari ni Minggu ai jam 6. Ai ma sadari. Jadi anggo isobut berarti tanda kutip sore ma sidea na marbalanja. Tapi ai domma masuk ari parlobei dob Sabat. Halani domma lobih jam 6. Tene. Jadi dob isobut jam 6 sore bani ari Sabat ai domma masuk hubani ari parlobei, boi ma haganup halak bebas. Anggo nongkan lang boi markorja sidea ijai, lang boi mardalani ijai. Jadi pungkah jam 6 sore ari Sabat boi ma. Ai do ase laho sidea marbalanja. Iya. Ase marhitei ni ai jam 3 atap jam 4 pagi-pagi ari Sabat, ari Minggu ai, ijai ma sidea na laho hu kuburan. Jadi tanda kutip banta sonari ari parlobei Sabat ai ma ari parlobei dob konsi mate Tuhan Yesus. Na isobut banta sonari ai ma ari Minggu. Ya. Ai. Sayang tumang. Ai ma ni uhurhu. Ya, terima kasih ma. Lanjut hubani. Iya. Terima kasih ma hubani inang penginjil. Kurang aha tene, kurang nyaman hita na sermon on, halani suara pe, itangar nasiam do suaraku? Suaranya macet-macet. Jadi memang Anggo huidah, anggo pala hita misalni mandihuti sermon lobih 80, domma mulai sinyal ni bermasalah tong. Tapi ase nai pe teruskon hita ibani sesi na paduahon on, atap adong dope na sihol manambai pakon manungkun. Langsung sebut nama. Marsuara, ulang pakai kode. Silakan. Ya, paima tek adong na manungkun manambai, sihonduskon bani Pendeta Jahenos, tek adong sihol tambah ni Pendeta. Pendeta Jahenos Saragi. Ya, domma tertangar. Dear, dear tertangar, Pendeta. Oke. On do asa sihol pareson nami otik bahwa mulai Via Dolorosa, bani na iparsilangkon mate dohot sai puho, ini perdebatan hubani hasomanta agama simbalokta. Bahasa memang yang disalibkan itu ditukar ini kan. Alani ai uhur nami marhite peristiwa mulai Passion das hubani Paskah on membuktikan bahwa memang Yesus benar-benar disalibkan, dong perkataan di atas kayu salib, dan dia mati lalu bangkit. Jadi lang pitah nongkan ai secara jasmani rohani nongkan ai, tanda-tanda alam pakon na ija, memang secara ilmiah pe domma bahat meneliti bahwa peristiwa itu benar-benar terjadi. On do asa nai uhur nami, mari kita sebagai majelis menjawab pertanyaan-pertanyaan keraguan nongkan ai, ase anggo idah hanami dasar ni hasomanta ai homani lang ilmiah, pitah-pitah sonai do hansa. Jadi maksudta nongkan ai, tak dong niombahta pakon na ija berdialog pakon hasoman na legan on, memang betul-betul Yesus itu disalibkan, mati dan bangkit pada hari ketiga. Anjaha domma isobut nongkan nami ai bahwa kebangkitan Yesus merupakan puncak keselamatan, mengalahkan kuasa dosa dan maut. On do kebahagiaanta, on do malas ni uhurta. Terima kasih ma. Kasih Bapak, kembali. Ya, terima kasih bani Pendeta na manambahi, na memperjelas tene untuk meyakinkan atap adong sungkun-sungkun bani hasomanta. Memang bahat do itangar hita kadang-kadang sonai ai na iparsilangkon ai lang Tuhan Yesus ai na legan da ini, tapi humbani peristiwa sebelum parsilangan ai bani malam ni ai pe mai patugah bana na sihol sitaronon ni tene. Jadi asa mempertegas, anggo adong manungkun ase ai ma pajolas hita. Atap adong hubanta, silakan. Bani sesi paduahon on. Songon na makin dear ma huidah on ni sinyal ni. Ayo. Nah, lang adong be na sihol marsungkun atau manambahi? Sebetulni on do inti ni haporsayaonta da, peristiwa on. Simbol hakristenon humbani na legan agama on da sa simbol perbedaanta tene. Pasal parmatei ni Tuhan Jesus pakon parpuhoni. Ya, anggo lang adong be sebelum tutup hita tene ya, anggo lang adong be. Ase ondoskon ai bani Pendeta Krisman, tek adong sihol tambah ni Pendeta Krisman. Cek. Tertangar do? Ya, tertangar. Ya, jelas do. Oh, dear. Terima kasih. Otik do songon na sihol hatahonon nami domu hubani haganupan teks ta nokkanai ai terkait hubani parmatei pakon parpuho ni Tuhan Jesus. Na perlu be, na perlu ipergumulhon hita rumbang ai ma, aha do makna berita parmatei pakon parpuho ni Tuhan Jesus on iberitahon use hubanta bani panorang na idompakkon hita pandemi COVID-19 on. Teks nokkanai bani parpuhoan ai patangkaskon hubanta bahwa persoalan percaya hubani berita parpuho ni Tuhan Jesus gabe persoalan na begal halani lang murah susian ni Tuhan Jesus porsaya bani berita parpuho ni Tuhan Jesus. Pakon hata na legan, proses menjadi percaya bani piga-piga halak membutuhkan bukti baru boi porsaya. Janah ai do na i-counter Yohanes nokkanai bani sibasanta ai untuk tanggal hari Minggu ni ai. Age pe lang idah ni langsung Tuhan Jesus, pitah mangidah kain kafan ni Tuhan Jesus pe, ia boi porsaya. Pakon hata na legan, Yohanes membuktihon bahwa iman percaya lebih harus dikedepankan daripada bukti. Halani memang haporsayaon tidak selamanya harus memiliki bukti. Halani bagas haporsayaon do hita boi mangapung adong bukti imanta ai. Persoalan sulit ni percaya on ma na terus homa gabe pergumulan banta. Hanya memang ketidakpercayaanta sonari, sedo lang porsaya hita na domma puho Tuhan Jesus. Na gabe pergumulan banta percaya kita, apakah kita percaya Tuhan masih bekerja di tengah-tengah kehidupan ini ketika kita mengalami masa sulit seperti ini? On do na gabe pertanyaan besar banta. Boi do hita percaya dalam arti berserah kepada Tuhan, mempercayakan hidupta hubani Tuhan, dan yakin bahwa Tuhan bekerja, age pe bani masa pandemi COVID on. On do na gabe pergumulan domu hubani teks ambilanta khusus di bani parpuhoon ai tene. Sehingga berita pasal parpuhoon ni Tuhan Jesus lang sekadar mengingatkan kembali peristiwa ai tumang, tapi adong makna tersendiri na boi buat hita. Dungkon si irangrangi hita nokkanai, parlajari hita hata ni Tuhan ai, tontu namin ihasiholhon uhur do, lamin tubuh banta haporsayaon bahwa Jesus na domma puho ai sonari rap do pakon hita ia. Ketika kita mengalami masa sulit ini, rap pakon Tuhan Jesus ai do hita. Pertanyaanni, porsaya do hita na adong ia i rumahta, na adong ia bani iananta bei? On do na gabe pertanyaanni. Tontu ambilan on mangarahkon hita ase porsaya hita halani Jesus memang domma puho humbani hamatean ai. Na paduahon hita porsaya, anggo sibanggalan, musuh sibanggalan ai ma hamatean domma italuhon Tuhan, tontu markuasa do ia manjaga hita bani pargoluhanta on. Bahkan markuasa do ia laho mantaluhon COVID-19 ronsi naborit na legan na sonari mungkin adong i tongah-tongah ni pargoluhanta. Haporsayaon sisonon do nini uhur nami na porlu ihagoluhkon hita bani kehidupanta. Sehingga keyakinanta bani kuasa ni Tuhan ai nokkanai ai mambahen hita siap untuk bersaksi i tongah-tongah ni pargoluhanta. Jadi kesaksianta lang matei halani masa sulit on, tapi justru terus membara halani porsaya hita songon janji ni Tuhan Jesus nokkanai ai, lang paturut ni Tuhan Jesus hita i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Apalagi hita laho manaksihon goran ni Tuhan, tontu iperlengkapi Tuhan do hita bani na laho manaksihon goran ni ai. On ma idah hanami na perlu memang bani kehidupanta terkait hubani parpuhoon ni Tuhan Jesus. Dungkon sian na parpudi, Nokkan do ibaen hanami bani kolom chat na gabe sukun-sukun ni Bapak Sintua Rudi Girsang. Ya memang istilah nokkan do padas penginjilta. Sasintongni sarupa do istilah ai, hari pertama sesudah Sabat, pakon na dob isobut nokkan ai bani teks na legan ai bahwa hari Minggu. Halani memang domi patangkas penginjilta bahwa bani halak Jahudi penghitungan hari bukan jam 12 ke jam 12, tapi jam 6 sore ke jam 6 sore, ai do na sadari. Sehingga halani ai hari pertama sesudah Sabat itu bukan hari Senin. Karena Sabat itu adalah hari ketujuh. Hari pertama bani halak Jahudi bukan Senin, tapi Minggu. Ai ma na isobut Ahad. Nokkan do ma hubaen bani kolom chat. Bani halak Jahudi, goran-goran ni ari ai, ai ma ibuka humbani Ahad, dob use ai Senayim, Selosa, Arbaa, Hames, Ses, pakon Sabata. Jadi hunjai do ibuat istilah goran ni ari-arita ai. Anggo banta Senin, bani sidea Senayim do ai. Anggo banta Selasa, bani sidea Selosa. Anggo banta Rabu, bani sidea Arbaa. Anggo banta Kamis, bani sidea Hames. Pitah Jumat ai do sana berbeda, bani sidea hari keenam ai Ses. Tapi anggo Sabata ai, itu menjadi Sabtu. Dan ai do na disebut sebagai Sabat. Tentu terkait hujai lang adong persoalan bani pencatatan ni kitab Injil. Maksud ni sidea sarupa do ai, bahwa hari pertama ai, ai ma hari Minggu, hari pertama sesudah Sabat. Terima kasih, Mak. Ya, terima kasih ma hubani Pendeta Krisman Purba. Atap domma ganjang ipatorang hubani pamendetanta ganupan, atap adong dope humbanta na sihol manambahi atau na sihol manungkun atau masihol bersaksi pasal na lima teks on, perikop on. Ase dipersilahkan. Ini sesi terakhir ini. Sintua Sopian. Oke, Sintua Sopian Girsang, Parhangir Sipayung. Dong dope? Silahkan. Ya, shalom. Selamat malam ma hubanta ganupan. Jadi ya, parlobei bani Lukas 23 on ayat 46. Lalu Yesus berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawa-Ku." Dan sesudah berkata demikian, Ia menyerahkan nyawanya. Hanya Tuhan Yesuslah yang tahu kapan Dia mau kembali ke Bapa-Nya. Itu satu hal yang harus kita catat. Kalau kita manusia, tidak tahu kita kapan momen kita untuk kembali ke Bapa yang di sorga. Ya, jadi dari nats ini jelas, jadi keesaannya Tuhan itu nyata. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, di ayat 47 dikatakan, ketika kepala pasukan melihat apa yang terjadi, ia memuliakan Allah, katanya, "Sungguh orang ini adalah orang benar." Jadi kita lihat di kehidupan Tuhan Yesus, ya, di setiap momennya Tuhan Yesus melayani itu pengen orang itu bisa percaya kepada Dia, percaya kepada firman yang diajarkannya. Ya, sampai momen kematiannya sendiri, ya, ada yang percaya, kepala pasukan itu. Nah, ini luar biasanya Tuhan Yesus. Yang bisa kita ambil hikmahnya dalam kehidupan kita saat ini adalah sejauh mana sih kita bisa bermanfaat bagi orang lain dalam kehidupan kita ini? Ya kan? Memang kita nggak bisa membandingkan diri kita kepada Tuhan Yesus, tapi kepada ajaran yang diajarkannya kepada kita, setidak-tidaknya harusnya ada. Sejauh apa sih manfaat kita bagi orang lain dalam hidup kita ini? Ya, jadi hikmatnya, maknanya saya lihat di situ satu, ya. Nah, jadi suri tauladannya yang disampaikan Tuhan Yesus itu tidak di momen kehidupannya aja, di sehari-harinya aja Dia membuat orang percaya, tetapi di momen terakhirnya pun membuat orang percaya. Nah, di kehidupan kita bisa nggak kita seperti itu ya? Nah, ini yang pertama ya. Oke, kita lanjut. ke Kamis Putihnya. Jadi perintah saling mengasihi ya dalam kehidupan ini. Ya. Perintah saling mengasihi ini sudah saling mengasihikah kita gitu ya pertanyaannya. Terkadang kita nggak tahu masalah kasih itu apa sih, malah bertanya seperti itu kan. Kasih itu apa sih? Karena orang berbuat kasih itu karena ada sesuatu yang dia targetkan. Nah, itu bukan kasih kalau saya bilang. Ya, tapi ya kita ingat juga kasih itu ada empat. Kasih kita kasih agape, eros, atau lain-lainnya. Nah, itu juga sih memang. Ya, ada KW 1, KW 2, KW 3 kan, kasih itu berarti kan. Ya, tapi yang benar adalah kasih agape kan gitu. Nah, itu momen untuk kita koreksi untuk diri kita sendiri lah. Sejauh mana sih kita menyalurkan kasih itu kepada sesama, ya. Selanjutnya, di Paskah tanggal 4, sini 16, lalu Ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk." Tuhan itu tidak membeda-bedakan manusia. Ya, jelas berarti. Kita tahu anak Abraham ada tiga, ada tiga anak Abraham itu menempati tiga benua yang terbesar di dunia, itulah dia. Nah, sekarang di zaman Perjanjian Baru, di masanya Tuhan Yesus, seluruh murid itu dikatakan melayani. Ambil pusing lah, ngapain sih ngurusin itu gitulah. Urusin aja diri kita sendiri, keluarga kita, lingkungan di mana kita berada, jadilah kita garam dan terang di tengah-tengah semuanya itu. Itu aja intinya. Kalau kita nggak bisa menjadi, apa namanya, pekabar Injil seperti apa yang disampaikan Tuhan Yesus, menyampaikan kepada seluruh manusia, ya, orang terdekat kita melihat kita itu, oh iya ya, dia ini orang Kristen ya. Oh iya, dia ini orang yang beriman ya. Oh iya, dia ini pengikut Kristus ya. Saya pikir hanya itu aja sih. Simpelnya, nggak usah kita ke mana-mana lah. Membandingkan adalah yang saya khawatirkan kepada anak-anak kita. Untuk sinode, apa, rapat kita majelis hari Sabtu ini, saya memang mau usulkan juga, apa sih perhatian kita pimpinan majelis maupun, apa namanya, resort, full timer tentang sekolah minggu dan pemuda. Ya. Makin ke depan ini saya lihat IT ini sudah banyak merusak organ-organ, apa ya, otak ataupun sarafnya anak-anak ini. Kalau kita nggak ngambil langkah, nggak tahu 5 tahun, 10 tahun ke depan ini generasi GKPS ini mau jadi generasi apa nanti. Kenapa saya katakan gitu ya? Bukan hanya sel-sel dari narkoba ataupun film porno, ya. Tapi IT ini yang sudah sangat merusak pikiran anak-anak. Anak-anak itu kalau ada waktunya 5 menit aja baca Alkitab, baca firman Tuhan, itu udah puji Tuhan. Tetapi anak-anak, coba diperhatikan, anak di sana siapa pun itu, lebih dari 5 jam sehari udah megang HP. Ini harus kita hati-hati. Kita boro-boro mikirin mengabarkan Injil ke seluruh makhluk di mana, di mana, tapi orang terdekat kita aja nih, anak sekolah minggu pemuda kita aja belum tentu ini. Belum bisa kita jamin. Nah, ini nanti mau saya sampaikan bagaimana sih penanganan kita. Jangan kita slow down aja, tapi anak-anak kita udah terbawa arusnya, nggak tahu kita arusnya ke mana ini. IT ini sangat merusak. tidak hanya penipuan yang sekarang banyak yang melalui IT dipergunakan, tetapi merusak sel-sel otak anak-anak. Ya, jadi bisa kami sampaikan di Paskah, kalau Paskah tuntunan, Paskah tuntunan saya mengambil dari Yohanes 20 ayat 17, kata Yesus kepadanya, "Janganlah engkau memegang aku, sebab aku belum pergi kepada Bapa, tetapi pergilah kepada saudara-saudaraku dan katakanlah kepada mereka bahwa sekarang aku akan pergi kepada Bapaku dan Bapamu, kepada Allahku dan Allahmu." Jadi ini momen Yesus sudah bangkit itu suci. Nggak sembarangan orang bisa menyentuh dia. Ya. Demikian juga kita nggak sembarangan ngomong demi nama Tuhan Yesus, nggak sembarangan juga. Ya. Kan disebutkan di titah juga, jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan. Nah, itu perlu kita bijakin. Ya. Jangan segampang-gampang itu kita bersumpah dalam nama Tuhan, ini segala macam, sumpahnya sumpah serapah lagi, hanya untuk mementingkan diri sendiri lagi, ini berbahaya. Ya. Jadi banyak hal ya dari sermoni ini kita banyak hal pelajarin, baik dari Jumat Agung, Kamis Putihnya, Paskahnya, ya nas-nas ini menuntun kita untuk introspeksi diri lah. Ya. Sudah sejauh apa sih kita berbuat bagi orang lain? Ya. Ya saya tambahkan tadi lagi, buat anak-anak kita sejauh mana sih atensi kita? Karena seperti saya katakan tadi, tidak hanya narkoba, porno atau seks, tapi IT ini yang sudah sangat banyak memakan waktu anak-anak, yang merusak sel-sel otak anak. Nah, ini yang harus kita atensi. Ya, momen ini yang harus kita ambil supaya anak-anak kita ini bisa melanjutkan. Ya, kalau anak-anak kita 10-15 tahun yang akan datang sudah jadi zombie semua, pikirannya, otaknya nggak ada lagi nanti jadi sambes, jadi sintua, jadi apapun pelayan kita udah nggak ada lagi nanti kalau udah otaknya miring semua. Karena apa? Dirusak IT. Nah, ini memang harus bisa kita bijakin, tapi ya bagaimana? Mungkin kita bisa sumbang saran, atensi. Kalau saya di grup PHMJ distrik, udah saya sampaikan, coba PHMJ kita bagaimana berdiskusi itu. Jadi mungkin nanti lebih banyaknya lagi Sabtu kita bahas. Sementara demikian dulu yang boleh kami sampaikan, lebih kurangnya kami mohon maaf. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Sintua Sopian Girsang, Parhanggar Sipayung, na dob mambere piga-piga tambahan pakon himbauan tene. Masih mungkin dari muda. Atap adong dope humbanta, masih manambai, sahalak nari. Iya. Lang adong be. Ya, jadi sebelum iondoskon bani Pandita Juniaman tene mambaen ripunni, hanami adong na menarik idah hanami humbani ambilan Jumat Agung tene bani Lukas, humbani pengakuan ni tentara ai, hanami boi buat hanami holi iparjelas panditata, perbuatan yang benar sesuai dengan kehendak Tuhan, walaupun mengalami penderitaan, pada akhirnya mendawa damai sejahtera. Tapi perbuatan sesuai kebenaran dunia, walaupun itu menawarkan nikmat, tapi pada akhirnya akan mengalami penyesalan. Ai ma idah hanami sesuai bani Jumat Agung ai tene. Anggo ihorjahon hita na madear sesuai kehendak Tuhan, age pe penderitaan mungkin pada saat itu. Tapi pada akhirnya kita akan mendapatkan damai sejahtera. Tapi perbuatan-perbuatan kebenaran dunia, ihorjahon hita, memang banyak nikmatnya. Ya. Nah, bermasalah do ra jaringan. Lanjut, Pak Sekretaris Resort. Ya, mungkin tugah-tugah ma bekam, tugah-tugah, tugah. Atap adong tambahan humbani pendeta resort, bere nami. Ya, na parpudi humbani nami maripuhon haganupan dassa, bani haganupan na lima bahan on, janah menarik, songon na ihatahon adong sahalak penulis bani buku ni Chronicle of Narnia, pe ai ma laho patupahon hasasapan ni dosanta. Nah, jadi na gabe rangkuman da sisubutkan patupahon hasasapan ni dosanta, na paduahon ai ma patuduhkon banggal ni holong ni Naibata hubanta. Nah, na patoluhon ai ma patupahon padan na baru banta. Jadi patupahon padan na baru marhitei holong ni Tuhan. Na paopatkon ai ma patuduhkon bahasa sirsir do Ia mamorsan dosa ampa hasalahanta. Na mangihut silang ai tanda na domma ilayak-layakkon Naibata hubanta haluahon ampa sasapan ni dosa, janah na parpudi silang ai na pinatupa ni Kristus banta ai ma patupahon pangarapan na baru banta i tanoh on. Ai ma adong onom arti ni silang na ikutip hanami humbani panurat Chronicle of Narnia, C.S. Lewis. Naha do hita ase boi tongah-tongah ni na marpaskah hita, marjumat agung na imulai humbani Kamis Putih on, haganupan ai ujungni ai ma bahwa Tuhan domma patupahon keselamatan hubanta i tongah-tongah ni dunia on. Ai ma salib na gabe pesta iman banta halak na porsaya. Jadi pesta iman on, mari kita pataridahkon ai, totap hita marpangarapan hubani Tuhan age tongah-tongah ni kondisi na borat bani panorang on. Paskah di tengah pandemi bukan berarti lang boi hita mangahapkon kehadiran ampa pambahenan ni Tuhan marhitei hayu parsilang i Golgata. Ia, ai ma ra na boi irimpun hanami, domu bani na lima teksta, Bapa Inang, na masuk hanami hubani sekretaris resortta. Terima kasih buat haganupan. Panorang on, ibere hanami kesempatan hubani sekjem hun opat jemaat, na parlobei holi GKPS Cililitan, dob ai GKPS Lubang Buaya, GKPS Cipayung pakon GKPS Cibubur laho padaskon tugah-tugah. Dob ai holi adong humbani pengurus resort, janah pangindoan nami tutup hun GKPS Lubang Buaya tene. Marsiaturan nasiam untuk menutup parsermonanta. Jadi bere nami panorang hubani sekjem. Terima kasih. Ya, terima kasih bani sekretaris resort. Tugah-tugah hun GKPS Cililitan, partonggoan bani ari Kamis, tanggal 25, ai ma sektor sada, 2 pakon 3, janah na marambilan ijai ai ma Pendeta Edwin Simarmata. Janah untuk ari Jumat, sektor 4, 5, 6, na marambilan ijai ai ma Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Na berikutni, na martugas bani ari Minggu, na maragenda ai ma Sintua Mulatua Sitindaon, untuk doding Syamas Eni Rosita boru Saragih. Janah na marambilan ai ma PW Lertina boru Saragih. Janah ini ya, na roh hu gereja ai ma sektor 1, 2 pakon 3, kuota per sektor ai ma 25 halak. Termasukni ai ma pukul 9, na mangihut bani Kamis Putih, Jumat Agung pakon Paskah, na martugas ijai ai ma bani seksi bapa pakon seksi inang. Jadi ai ma tugah-tugah hun GKPS Cililitan, terima kasih ma. Lanjut ma, Sekretaris Resort. Terima kasih. Bere nai panorang hubani GKPS Lubang Buaya. Ya, horas ma banta. Dear do tartangar? Dear do. Ya, tugah-tugah banta GKPS Lubang Buaya. Ari Jumat on, hita i gereja, 19.30, na maragenda ma Bapak Sintua Jarisman Simarmata, Bapak Dodi, Bapak Sintua Joni Olen Purba, Tonggo Sapaat, Bapak Sintua Riki Simarmata, janah mambasa parmahan Inang Sintua Mida Purba. Janah ingatkon use banta majelis GKPS Lubang Buaya, ase ulang lupa hita marsinode resort hari Sabtu jam 9 tene. Alani ase arap uhur ase ihut hita ganup perwakilan MJ pakon pengurus resort na sa gereja, via Zoom pe aktif ma hita tene. Hari Sabtu, hari Minggu, kebaktian Minggu model A bahasa Indonesia, termasuk ni jam 8.30. Na marambilan ai ma Bapak Pandita Wilmar Girsang, agenda Bapak Sintua Jamil Simayung, Bapak Syamas Riki Simarmata, Tonggo Sapaat, Bapak Sintua Simpson Sumbayak, Sibuan Tingting, Bapak Sintua John Sahurba, janah organis ai ma Saudari Robi Girsang. Janah habis kebaktian Minggu, ibahen do pangapohon bani keluarga Bapak Jaswin Saragih. Jadi, sian nami, Bapak Pandita Wilmar Girsang, untuk Kamis Putih, Kamis Putih, kebaktianta termasuk ni jam 19. Ambilan oleh Bapak Pandita Jairus Simarmata, agenda Bapak Sintua Rubil Sinaga, janah doding Inang Sintua Mida Purba. Jumat Agung sekaligus horja banta na pansing, ambilan ai ma Bapak Pandita Juniaman Saragih, agenda Bapak Sintua Kewilson Damanik, doding Bapak Syamas Riki Simarmata. Hari Minggu Paskah, ambilan Inang PW Lertina Saragih, agenda Bapak Sintua Mary Sipayung, doding Bapak Sintua Joni Owen Purba, janah Paskah tuntunan, ambilan Bapak Pandita Jairus Simarmata, agenda Bapak Sintua Saripudin Sinaga, janah doding Bapak Sintua Sarmensius Purba. Ai ma tugah-tugah bani GKPS Lubang Buaya. Terima kasih. Ya, terima kasih humbani GKPS Lubang Buaya. Holi, nasiam manutup tene lawe hun GKPS Lubang Buaya. Ya, ya. Dob ai bere hanami kesempatan humbani GKPS Cipayung. Ya, terima kasih. Ya, selamat malam banta ganupan. Tugah-tugah hun Kuria GKPS Cipayung, na mangidangi bani partonggoan Kamis Putih, ai ma tanggal 1 April 2021, termasuk ni ai ma jam 7 borngin. Jadi, untuk partonggoanta na mangihut ni pe, mulai per April, mulai tanggal 1 April, anggo partonggoan bani partonggoan hadomuan pe hita ipungkah ma ai ma jam 7 borngin. Tapi untuk partonggoan hari Jumat on tetap ope jam 6 sore. Na martugas bani partonggoan Kamis Putih, ai ma parambilan Inang PWL Pinga Saragih, paragenda Samas Yusabari Eben Purba, doding Sintua Rosmina Haloho, organis Naomi, singer Kantoria. Dob ai, bani kebaktian Jumat Agung tanggal 2 April, sekaligus do on horja banggal na pansing, ai ma, untuk kebaktian pertama jam 7 pagi, on na mangidangi ai ma sektor 1 pakon sektor 2, khusus lansia. Jadi, untuk na roh bani kebaktian Jumat Agung jam 7 pagi on khusus lansia tene. Ase hubani hasoman nami, majelis pe boi do melayani bani Jumat Agung bani kebaktian pertama on. Model liturgi model F. Parambilan Pendeta Edwin Simarmata, paragenda Sintua Marudut Lumban Gaol, siboan doding Sintua Tiar Melinda Siregar, dob konsi ai, tonggo Sintua Peri Jason Girsang, galangan Sintua Jan Luberson Sinaga, pakon Sintua Remanto Sumbayak. Organis Sinta, singer Yesaya. Untuk kebaktian na paduahon, parmasuk ni ai ma jam 9.30, on kebaktian umum dengan protokol kesehatan sekaligus do homa HBN. Janah bani kebaktian na paduahon do homa hita live streaming. Jadi kebaktian na pertama, pitah offline dasa hita, tapi kebaktian na paduahon ai ma kebaktian jam 9.30 sekaligus hita live streaming. Parambilan Pendeta Edwin Simarmata, paragenda Samas Rubi Hartawan Girsang, siboan doding Samas Sri Marliana Girsang, tonggo Samas Jamahot bin Saragih, galangan Samas Jalas Pen Silalahi, pakon Samas Jan Winerman Damanik. Organis Samas John Apristo Sitopu, dob ai song leader ni Jericho. Bani kebaktian Minggu tanggal 4 April, ai ma, sekaligus Paskah na parlobei, parmasukta jam 9 sahali kebaktian sekaligus live streaming, parambilan Pendeta BD Sumbayak, paragenda Sintua Erkanaldi Sumbayak, siboan doding Samas John Apristo Sitopu, tingting pakon tonggo Sintua Rampe Elmi Purba, galangan Samas Erni Silviane Purba pakon Samas Marantika Damanik, organis David, singer Maria. Dob ai kebaktian tuntunan, ai ma Paskah paduahon, bani ari Senin 5 April 2021, parmasukta ai ma jam 7 borngin. Na mangidangi ai ma parambilan PWL Tina Saragih, paragenda Samas Mesdiwanda Sitepu, doding Samas Rosmani Elsa Girsang, dob konsi ai tonggo Samas Juli Samson Purba, galangan Samas Penilita Sinaga pakon Samas Juni Arta Sumbayak. Dob konsi ai organis ni Gita, song leader ai ma Ruth. Santabi, santabi Sintua. Sri Marliana Girsang do. Na ija do ai? Untuk Paskah tuntunan, siboan doding. Lang, lang. Dong, Samas Mesdiwanda, sektor 1 pakon sektor 4 pakon sektor 1, sama-sama. Ya. Dong mau kirim dokan. Ya. Na mangihut, untuk ari Minggu on, Na parlobei tene, na mangihut bani ari Sabtu on. Ai ma sidang GKPS Resort Cililitan. Ipukah mulai jam 9 i GKPS Lubang Buaya, na hadir songon na somal bani tingtingta, ai ma PMJ pakon pengurus seksi kategorial lingkup resort. Majelis na legan melalui Zoom, link ni holi kirim nami. Na pusi ai na mangihut ari Minggu on, ilaksanahon hita do purna tugas hubani hasomanta, sahalak sintua, janah ilaksanahon hita bani kebaktian Minggu ipukah mulai jam 9 pagi. Janah na parpudi ipatugah nami, halani bahat do jadwalta on, untuk doding kebaktian ari Minggu tanggal 28, dob pusi ai untuk Kamis Putih, dong do tata ibadah na ikirim hanami holi, untuk Jumat Agung, holi marhitehon na ikirim hanami, ai ma model F kirim nasiam doding ni, dob ai bani tanggal 4 pakon tanggal 5. Ase bani siparadian da ganupan, segera ma kirim nasiam, ase boi holi ijadwalhon untuk latihan singer pakon organis tene. Alani panorangta, setiap Sabtu hita latihan, alani bahat on, ase boi haganupan hita jadwalhon bani panorang ari Sabtu ai, piga-piga na mangidangi bani acara Kamis Putih, Jumat Agung pakon tuntunan, ai ma na boi ipatugah hanami, untuk ipatugah hun GKPS Cipayung. Terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani Sekjen GKPS Cipayung. Panorongan ibere hanami hubani Sekjen GKPS Cibubur. Ya, horas banta ganupan. Ya, tugah-tugah humbani GKPS Cibubur, na pertama, pasal partonggoan gabungan na iadahon bani ari Jumat on, tanggal 26 Maret 2021, parmasuk ni jam 19.30, na manjabui ai ma bani sektor 4. Na martugas ijai ambilan PW Lertina Saragih, na maragenda Sintua Marlinsen Saragih, doding Samasaat Purba, dua sapaat Sintua Minsen Sinaga. Dob konsi ai bani partonggoan Kamis Putih, bani tanggal 1 April 2021, na martugas ambilan Pendeta Juniaman Saragih, na maragenda Samas Kasdiamansah Sitopu, bandoding Sintua Tidorlina Sipayung, tingting Samas Duharman Sitopu, pemerhati Samas Ratna Kurnia Saragih pakon Samas Roy Jeptin Girsang. Singers Inang Kristin, Elian Epin pakon Danti. Kemudian organis Pani Purba, multimedia Ronald. Dob konsi ai bani ari Jumat, untuk Kamis Putih masuk jam 18.30 atau 18.30 malam. Dob konsi ai bani ari Jumat Agung, tanggal 2 April 2021, sekaligus bani ibaen ijai HBN, Horja Banggal na Pansing, na marambilan ai ma Pendeta Waldemar Saragih, na maragenda Sintua Peternus Haloho, na mamboan doding Samas John Sinar Saragih, tingting Samas Kasdiamansah Sitopu, pemerhati Samas Dharma Saragih pakon Samas Alpen Saragih. Singers Nyonya Lastri, Sahat pakon Bapa Rado. Organis Susan Purba, multimedia Niko. Parmasuk ni jam 9 pagi. Dob konsi ai bani ari Minggu, tanggal Minggu Paskah, tanggal 4 April 2021, masuk jam 5.30 pagi, jam 05.30. Na marambilan ai ma Pendeta Krisman Purba, na maragenda Samas Barus K. Purba, siboan doding Samas Pera Trini Purba, tingting Samas Bambang Saragih, persembahan pemerhati Samas Jan Saralen Purba pakon Samas Sariaman Purba, singers Inang Irna, Bapa Dodi pakon Samas Sahat, organis Angel Sinaga, multimedia Andre, dob konsi ai bani ari Minggu on, tanggal 28 Maret, ipamasa do i GKPS Cibubur pelantikan hubani guru-guru sekolah minggu pakon patandahon calon guru sekolah minggu. Sekalian pelantikan bani ketua sekolah minggu ibaen ari Minggu on. Jadi ai ma mungkin tuga-tuga na humbani GKPS Cibubur. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih hubani Bapak Sekretaris Jemaat GKPS Cibubur. Jadi humbanami holi, mungkin dob konsi hanami adong tuga-tuga humbani wakil ketua resort atau pendeta resort. Jadi hun pengurus resort ari Sabtu on tanggal 27 Maret 2021, iadongkon do sidang resort tene, ipungkah jam 9 WIB. Na parlobei agendani ai ma ceramah tema apa konsep tema GKPS 2021, dob ai program pelayanan, anggaran penerimaan dan belanja, pakon laporan pertanggungjawaban. Jadi na songon domma ijalo hita surat, na hadir ijai ai ma PHMJ, opat jemaat, pengurus resort, pakon pengurus seksi tingkat resort. Jadi panorangni jam 9 WIB. Ase boi hita hadir bani panorang ai tene. Ai na parlobei, dob ai na paduahon, ontangan terkait sosialisasi atap pe edukasi hubani Samas tene. Bani tanggal 3 April 2021 ari Sabtu, ai ma edukasi na parlobei. Niadongkon via Zoom jam 15 WIB. Jadi holi ibere hanami link ni hubani haganupan Samas na sada pakon dua periode i GKPS Resort Cililitan on. Mungkin ai tuga-tuga humbanami, atap adong tambahan humbani wakil ketua resort atap pe pendeta resort. Bere hanami panorang. Ya, lanjut le, lanjut. Pas. Hun wakil ketua resort. Ya, lanjut ma, ai ma. Lang, ya. Sinyal ni. Lanjut ma, ai ma. Ya, terima kasih. Jadi terima kasih hubani Bapa Pendeta pakon Inang PW na domma mamboanhon hubanta bani sadari on bahan sitangkason untuk Kamis Putih, Jumat Agung, Minggu Paskah na parlobei pakon Paskah tuntunan tene. Goar nasiam tongtong ibagas hasehaton, hajorgiton, bani pelayanan nasiam, bani siganup ari. Jadi, sonai homa hita haganupan na domma hadir bani panorang on, terima kasih padas hanami, andohar boi haganupan acara Paskah pakon Jumat Agung mardalan ibagas na dear. Jadi, das ma panorang i hita mangujungi sermonta, ibere hanami panorang hubani GKPS Lubang Buaya laho manutup parsermonanta. Boi tambahan otik humbannami sitonggohon, Sekretaris. Ya. Iya, jadi hubani hasomanta na mamboan doa syafaat, tolong itonggohon, domma adong i grup ni resort sebetulni. Sintuanta, Sintua Robel Girsang, Samas Eliana boru Saragih, David Girsang, Dini Hutagalung. Dong tambahan ope, Happy boru Purba, Abda boru Purba, pakon Susantri Saragih. Terpapar COVID, hasomanta on ase itonggohon hita. Dong na legan? Domma, domma tangar hama tene, Sintua. Ya, dong na legan? Ai ma humbannami Cibubur. Ya, dear anggo sonai tutup hita parsermonanta ibagas borngin on. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 73 ayat 1. Jelas do kan, tertangar kan? Jelas, jelas. Dodingta humbani buku Haleluya nomor 73 ayat 1. Domma talu hamatean ibaen Tuhan Jesus in hita dodingkon. Domma talu hamatean ibaen Tuhan Jesus in. Ai manggoluh use Tuhan songon hinatahon ni. Haleluya, haleluya, domma puho Jesus in. Haleluya, haleluya, domma puho Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami bangsa i nagori atas, puji-pujian ampa tarima kasih do sombahan nami hu Bamu Tuhan, bani haganupan idompakkon holong-Mu na ijalo hanami ronsi borngin on. Pu idompakkon holong-Mu in do hanami Tuhan parhorja-Mu i resort Cililitan on, na laho manangkasi hata-Mu siboan nami ibani haganupan kegiatan nami, Kamis Putih, Jumat Agung, ibani hari Minggu. Tuhan, ajari janah parmaloi Ham hanami, ase boi tongon haganupan hata hagoluhan na dob ijalo hanami, boi idalankon hanami ibani pargoluhan nami siganup ari. Ibani haganupan rencana-rencana ni horja nami na saresort Cililitan on Tuhan, bastu ma Ham, marhorja ma Ham, berkarya ma Ham i tongah-tongah nami, ase haganupan in Tuhan boi mardalan ibagas na dear. Tuhan, janah domma itangkasi hanami borngin on hata-Mu na ipadas ni Bapak Pendeta nami. Halani ai Tuhan, parmaloi Ham hanami haganupan, ase boi idalankon hanami in bani pargoluhan nami siganup ari. Secara khusus Tuhan, martonggo do hanami, iboan hanami hu lobei-lobei-Mu, ai ma keluarga ni Bapak sintua nami, Bapak Robel Girsang, pakon haganupan keluarga Tuhan, na ijahan in sidea on nuan hona Covid-19. Lang adong pambotoh nami Tuhan, lang adong gogoh nami. Pitah hu Bamu do iondoskon hanami sidea on, ase ibani haganupan tambar na ipake sidea, ronsi perawatan Tuhan na ijalohon ni sidea, in ma hite-Mu na laho mambere hamaluman ibani keluarga ni sintua nami. Totap pargogohi Ham sidea Tuhan, bere Ham uhur pikiran pangarapan na manggoluh hu Bamu, ase ibagas na tetap semangat sidea Tuhan ibani proses pengobatan on. Janah arap do uhur nami Tuhan, ampehon Ham tangan-Mu na mapansing in na laho mamasu-masu sidea haganupan, ase podas sidea Tuhan mandapot hamaluman hagorjitan ni angkula. Sonai do homa Tuhan, ibani ari Sabtu on, adongkonon nami do i resort Cililitan on, ai ma sinode resort sidang. Hu Bamu do homa iondoskon hanami haganupan on Tuhan, ase boi homa mardalan in ibagas na dear haganupan. Tetap pargogohi Ham Tuhan hanami, Bere Ham kesehatan na prima hubannami haganupan na parhorjamu i resort Cililitan on. Ase ibagas sukacita na humbamu dan damai sejahtera na humbamu, totap ian i tongah-tongah nami Tuhan, na laho mangkorjahon, na laho mangidangi Ham, mangidangi kuria in, ibani haganupan aktivitas ni kehidupan nami. Tuhan, bahat ope na laho sihorjahonon nami, persiapan-persiapan na laho iadongkon hanami Tuhan, totap ma Ham na mamparmoloi, mampargogohi hanami. Ase haganupan in boi idalankon hanami ibagas na dear. Tuhan, bahat do sipangindoan nami hubamu. Tapi botoh Ham do Ham pasal kehidupan nami. Halani ai Tuhan, pasaut Ham ma in haganupan saguru hubani harosuh ni uhurmu do hansa. Ronsi haganupan pendeta nami Tuhan, na mangajari hanami ibagas parsermonan on. Bere Ham tongtong kesehatan na prima homa hubani sidea, ase lambin malas uhur ni sidea Tuhan, ibani na mangidangi kuriamu, tarlobih ma na mangajari hanami haganup parhorja ni kuriamu i resort Cililitan on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bahat do dosa pakon palanggaran nami. Halani ai parlobei sasap Ham dosa pakon pipot nami in, ase talupusi hanami martarima kasih hubamu. Ibagas goran ni Anakmu Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na diajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tanoh on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tondi Napansing ma mangkasomani hita haganup. Amen. Amen. Horas ma. Horas. Horas. Horas, horas. Horas banta haganupan. Salam Horas sehat. ma, horas. Salam sehat. Horas ma, horas. Horas. Horas, horas, horas. Horas. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Salam sehat. Izin. Horas. Ada kayak gini, terus ada atasnya, di atasnya belum ada kayak pagar gitu kan, jatuh kan, tapi nggak apa, nggak kerasa. Cuma dibilang, apa, kerasa tuh jatuh, tingginya segitu tuh. Ini, ini. Iya dong, saya dong. Ini.